Dibata pengalo-ngalo ras momo, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Jenda banci tambahi kami sitik kerna penegasen tah pe penekanen momonta. Si pertama, pelaksanan PJJ i bas empat sektor banci ilakoken secara mandiri, banci inehen i bas channel YouTube GBKP Runggun GBKP Cibinong. Panduan ibadah PJJ enggo isikapken runggun gereja man bandu kerina perpulungen. PJJ-nta ilakoken tiap wari Rabu berngi, ibenaken jam 8 berngi. Mari kerina kita nembah man Tuhan i bas kita ngelakoken PJJ rumahta masing-masing. Poin peduaken, bage pe pelaksanan PA kategorial, Mamre, Moria, Permata, bage pe PA remaja, enda pe ilakoken alu metode daring, Zoom meeting. PA Mamre ilakoken i bas wari Kamis berngi, PA Moria ilakoken wari Senen berngi, PA Permata ilakoken i bas wari Sabtu berngi, ras PA remaja ilakoken i bas wari Minggu ciger. Mari sibuat baginta i bas ngelakoken PA enda. Poin si peteluken, runggun gereja ngataken bujur man bandu kekelengen kami si enggo nehken DDR janji iman, persepuluhen, pengataken bujur. Dibata ersimulih man bandu kerina perpulungen kami, simpar rejeki ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabundu. Poin si peempatken, runggun gereja ngataken selamat ulang tahun ketubuhen man bandu kerina perpulungen i bas periode minggu enda, panjang umur, panjang sura-sura Dibata i bas kegeluhenndu. Ras si pelimaken, ula kita lupa men-subscribe channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Banci ka pe sikataken man kerina kade-kadenta gelah mendukung channel YouTube, gelah men-subscribe channel YouTube enda. Jadi man banta perpulungen Tuhan, ula kita lupa maka tanggal 13 September silaksanaken kerja rani i tengah-tengah runggunta GBKP Cibinong enda. Mari asa bancina arah pemasu-masu Tuhan ras kita kerina ikut muat bagin guna menyuksesken kerja raninta. Endam sitik momo tambahen i bas minggu enda. Syalom, mejuah-juah, salam sehat, salam sejahtera. Sinihamati kami, kam kerina orang tua kami, bage pe turang ras senina. I bas perpulungen GBKP Runggun Cibinong, kami atas nama panitia janji iman kerja rani i bas tahun 2020, maka sesuai program GBKP Runggun Cibinong, kami panitia erbahan kerja rani i bas hari Minggu tanggal 13 bulan 9 2020. Harapen kami selaku panitia, gelah ikut kita kerina muat bagin guna kesuksesen dan tercapainya kerja raninta i bas tahun enda. Kerna situasi si bagenda rupana COVID-19, maka kami panitia erbahan cimpa ras kartu kerja rani endam pagi si aturken kami bas panitia nari, itaruhken kami ku rumahndu sekalak-sekalak, guna kemulian Dibata man banta kerina. Simpar rejeki ibere Dibata man banta kerina, janah sibereken ka ku Dibata sebagian guna pengataken bujurta kempak Tuhan. Bujur i bas kami nari, panitia DDR Kerja Rani. Bujur. Syalom ras mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Sinihamati kami, bapa nande turang senina, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Cibinong. Toto ras pengarapen kami, kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat, lit pe kita si i bas keadaan sakit ntah pe opname, Dibata si masu-masu, lampas madan, bage pe banci mulih ku rumah. I bas gelar Majelis Runggun, kami nehken kata persinget ras pengajuk man banta kerina, ngawan ni perpulungen, guna ikut muat bagin i bas kerja rani tahun 2020 enda, si nilakoken kita kari i bas ibadah Minggu tanggal 13 September 2020. Erpalasken program kerja pelayanen tahun 2020 enda, targetta e mekap 32.500.000. Ras pencapaian tahun 2019 si lewat, terpepulung persembahan kerja raninta 54 juta. Mari dage, bapa nande turang senina, radu ras kita mempersembahken bagin si mehulina man Tuhan Dibatanta. I bas kita enggo ngaloken leben pasu-pasuna si simpar man banta kerina. Tek kami, asa si enggo itargetken enda banci tersehi erkiteken enggo lit, tapi bas kita denga. Tading nehkenca nari man gereja guna persembahenta. Dibata si masu-masu panitia si enggo ermeriah ukur ndahikenca, bage pe kita kerina ngawan ni perpulungen. Sehat-sehat kita kerina, usaha pendahin, bage pe pelayanenta, Dibata si masu-masu. Gelar Tuhan termulia, malem ateta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Salom, mejuah-juah man kam runggun GBKP Cibinong. I bas kesempaten enda, aku nehken man kam kerna kerja rani. Kerja rani e me salah sada kegiaten si nai itetapken Dibata arah Nabi Musa man bangsa Israel. Enda banci sinin i bas Ulangen pasal 16 ayat 9 seh 12. Engkai maka enda itetapken Dibata? Si pertama e mekap erkiteken bangsa Israel nai ia jadi budak i taneh Mesir. Jadi ia la banci erban kai pe. Kerina dahin-dahin si dahikenna e me untuk pengabdian nandangi negara Mesir. Si peduaken e me erkiteken bangsa Israel enggo seh i bas taneh perpadanen pagi, ia enggo berhasil. Jumana, asuh-asuhenna, kebunna, ras bage pe dahinna. Enda kerina labo bekas beluh, tapi erkiteken Dibata si erbahanca. Si peteluken e me ucapan syukur man Tuhan. Erkiteken Dibata tetap masu-masu kegeluhen bangsana i taneh perjanjian. Bage pe si peempatken, kerja rani enda e mekap salah sada menopang dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah persekutuan, baik nai bage pe paksa genduari. E maka i tengah-tengah gerejanta GBKP ilakoken kerja rani, janah kerja rani enda me salah sada penopang biaya operasional, baik i bas runggun, bage pe i tengah-tengah gerejanta secara sinodal. Engkai erkiteken hasil kerja rani 60% enda tading i bas runggun guna mengelola tri tugas gereja. 40% enda isetorken ku Moderamen, e me guna belanja personalia ras dahin-dahin si deban. I tengah-tengah gereja GBKP, kenca enggo persembahen umum, bage pe persepuluhen, bage pe kerja rani, janah kerja rani enda me si peteluken sumber terbesar. Klasista enda pe e me salah sada menopang program-programta, janah enda me si mendongkrak setorenta ku Moderamen GBKP. E maka i bas kesempaten enda, kita patut bersyukur kiteken Dibata tetap masu-masu kita, aminna pe paksa genduari COVID-19. Tapi Dibata labo pernah nadingken kita. E maka man kam GBKP Runggun Cibinong si ngelakoken kerja rani i bas tanggal 13 September enda, ngarap kami gelah min banci kam ikut muat bagin 100% perpulungenta. Labo soal jumlah, tapi soal hati, soal iman, ras soal tanggung jawab. Wajib kita ngataken bujur man Dibata, erdandanken pasu-pasu Dibata nandangi kegeluhenta ras jabunta. E maka ula kam lit si tading-tading. Ertoto kita, gelah min program kerja rani GBKP Runggun Cibinong enda pagi banci berhasil. Perlu kuakap sieteh, paksa genduari lit 17 klasis i GBKP defisit. Janah klasista si telu i Pulau Jawa enda me merupaken si menopang dahin-dahin gereja. E maka, mari ras-ras kita berpartisipasi, mari ras-ras kita ertoto, mari ras-ras kita mendukung gelah program kerja ranindu kari berhasil guna kemulian gelar Tuhan. Kerina si lit i bas kita, e me pemere Dibata, e maka wajib ka si bereken man Dibata sesuai ras aturen-aturen si berlaku i tengah-tengah kegeluhen kalak Kristen. Memberi adalah merupakan yang sukacita, karena memberi itu adalah merupakan suatu ucapan syukur perban kita enggo leben ibere Dibata. Selamat kerja rani, Tuhan si masu-masu. Bujur. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat geluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin seh si kap ka jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita mulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari perpulungen Tuhan, asa banci ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 310, siendeken kari ayat 1, ipandu organis ras song leaderta. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas kerina I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna mbangun kinigeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Markus 7 ayat 23. Erpalasken kata Dibata enda, mari ka sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313, ibabai organis ras song leaderta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa sinuan, rubia, ras manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idiloNa pe kita jadi temanNa pekenakenNa doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi. Gelah lit ingan manusia nampati ras pe sisampati. Andiko seh kal ulina perukuren Dibata, e maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta, maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta, ras man kempu-kempunta, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan nggeluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Perpulungen, mari ras ka kita muji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 363, ibabai organis ras song leaderta. kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisik-siki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? Paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, adi Dibatanta la ngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Paksa teneng sibenaken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari tole siakuken salah depakta man Dibata, alu ras kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 292, ibabai organis ras song leaderta. Alu mehamat perpulungen ipindoken kami gelah ras kita kerina tedis. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbelas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Sipuji ka Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 391, ibabai organis ras song leaderta. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas wari Minggu enda. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 22 ayat 22 seh 29. Kuan-kuanen 22 ayat 22 seh 29, siogeken secara responsoria, ibenaken kami i bas ayat 22 nari. Bagenda kata Tuhan, "Ola rugiken kalak musil, erkiteken kam ngasup ngkuasai ia, dingen i bas sidang pengadilen, ola rugiken kalak si la meherga." Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Iusihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup nggalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Sibarenda me Kata Dibata si jadi ogenta si pemena i bas wari Minggu enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Terpujilah Kam, o Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, si tetap mereken kiniulin, kegeluhen, bage pe kemalemen ate man kami seh paksa enda. Maka kami ras isi jabu kami, ersada ukur kami nembah man Tuhan, ertoto rende, bage pe ngaloken KataNdu si badia. Pasu-pasu kerina perpulungen Tuhan. Kepentaren Dibata erdahin arah Kesah Si Badia, gelah erpengangka kami kerna KataNdu. KemahenNdu si meteruk enda pe Tuhan, itambah-tambahiNdu gegeh ras kengasupen, maka sora pusuh Tuhan si peseh nandangi kerina kami, gelah terpuji Kam malem pe ate kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, sebab Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, wari Minggu si sendah, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas kitab Injil Lukas pasal 12 ayat 13 seh 21. Injil Lukas 12 ayat 13 seh 21, iogeken kami man banta kerina, nina Kata Dibata bagenda. Perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Yesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinKu mbagiken erta-ertandu." Tole nina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah, maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna. E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda, "Lit me sekalak bayak, melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, 'Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?' Nina ka i bas ukurna, 'Bagenda kubahan. Kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala enggo ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun. Pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?'" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayakenna man dirina, tapi la bayak i bas adep-adepen Dibata." Terjeng jenda me kata Dibata si sipeseh man banta bas wari Minggu si sendah enda. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, raduken temanta bayak i adep-adepen Dibata. Janah minggu enda e me minggu budaya, budaya si pemena rikutken liturgi gerejanta. E kerina ningetken kita maka manusia e makhluk sosial. Iajari Dibata kita nggeluh sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, ras sialem-alemen salah. Alu bage melala kal namburi dosa. Saja megati, seharusna kita engkelengi, nampati, ngalemi, tapi dekahen denga la sigejapken kita enda nambahi dosa. Sicakapken perkara-perkara kalak, sikerajangen kalak, kekurangen kalak, padahal kita pe man sampaten denga. E maka, i bas budaya si pemena enda, ipersingeti man banta maka orat geluh kalak Karo si enggo nandai Dibata. Maka tetap nge harus irakut keleng ate. Keleng ate e me si mpersadaken, e maka, secara budaya, secara adatta pe, merga si lima, rakut si telu, pertuturen si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada, janah lit lambangna e me ret-ret cikcak. Janah e ngatakenca, ku ja pe kita, jumpa kita ras temanta, e seninanta, e turangta, e kalimbubunta, e anak berunta. E maka ret-ret ah, la lit ikurna, tapi dua takal. Ertina la lit kesirangen ras ise pe kita jumpa. I bas filosofi e ngatakenca, ise pe kita jumpa harus lit persadan, janah i bas persadan e saling sipehagan, pekepar. E ertina maka lit nilai kekelengen si mpersadaken kita. Janah em situhuna ibabai kita ku bas temanta sekalenda, bayak. Bayak ningen e ertina bahwa kekurangenku banci itambahindu alu kelebihenndu, akhirna kekurangenku ndai lanai teridah erkiteken itamburi kelebihenndu. Kekurangenndu banci kutamburi alu kelebihenku. Sisampat-sampaten kita, Saling menopang kita. Adi sinen nats ogenta renungenta bas wari sendah enda, maka kinirsadan e lit si erbahanca rusur retak, runtuh. E me ituriken jenda kerangapen. Kerangapen enda e sada pinakit si inai-inai nari sengasa genduari la lit tambarna. E maka enggo pe kita megati jadi kalak Kristen, ertoto kita rusur, rende ka kita rusur, lit denga ancang cian cekura e bas kita. Sambar mobil teman, lanai terban kita tawa. Sinik kita lalap. Nungkun kalak, "Gua maka kam sinik e?" nina. Lo kai pe ninta. Pusuhta la ngasup menerima keberhasilan orang lain. Ketika kerangapen, ketamaken e nggeluh denga bas dirinta, kinirsadan e mesera denga. Mesera denga. Dua kalak i bas ersenina reh ngadap man Yesus guna ngerunggui masalah warisen. Hukum kalak Jahudi, Ulangen 21 ayat 17, hak anak sintua, hak anak sulung, dua kali lipat daripada senina-seninana ras agina-agina. Si e ia la setuju. E maka ketika reh Yesus, iangkatna Yesus jadi guru ras hakim man bana. Yesus justru ngerana, "O senina, ndiganai kin Aku jadi guru si ngerunggui tading-tadingen orang tuandu?" Yesus memposisiken bahwa Ia la seri ras guru-guru si kin si jumpai nterem jelma si lit tengah-tengah masyarakat. Justru Yesus jenda ngajarken, ngajari mbabai ku bas kebenaren. Gelah kai si enggo iaturken iterima e alu meriah ukur. E maka justru jenda Yesus ngajarken bas ayat 15, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe, sebab kegeluhen manusia labo erpalasken erta-erta si lit, aminna gia uga gia ia bayakna." Penegasen enda situhuna, Yesus mereken pengajaren gelah kai si enggo iputusken, kai si enggo icakapken, e harus iterima alu palas pusuh si bersih. Adi lang, i japa pe kinirsadan e pasti akan runtuh. Guna mereken penjelasen enda, e maka Yesus mereken perumpaman si benaken ndai ayat 16 seh ku bas ayat 20. Maka kepeken erta la ngasup nalamatken, walau pe situhuna si iayaki doni enda adalah erta. E maka ula tendu mamang. Adi kadendu pe la lit, kai pe nindu lo begiken kalak. Adi dapurndu lo gebuk, tuhu pe si katakenndu e, lang ning kalak e. E maka iayaki kal kalak si mehaga, kalak si rusur ipuji-puji, e me kalak si melala ertana. Bas doni enda. Tapi bas Tuhan, langa tentu. Senina ras turang. Amin gia mesera kegeluhenta. Si penting i je adalah perukuren si bersih, si ngasup ncidahken hubungen si mehuli ras Tuhan. Adi ndai kalak bayak ndai, engkai maka ikataken jenda kalak bayak si bodoh? Sebab ia ngukurken dirina, kebayakenna guna dirina. E maka nina ndai bas perumpaman enda, "Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen, je pagi kutamaken ulih jumangku." E maka nina, "Malem atendu, o tendingku." Jadi kalak si rusur, Si buen ngerana kerna dirina, keuntungen dirina, kepuasen pribadina, situhuna kalak si bage me kalak si mesera. Kalak benar-benar orang yang miskin di hadapan Tuhan. Kalak bayak, rikutken temanta enda, e me kalak si ngasup berbagi dengan orang lain. Yesus, Tuhan, Raja, reh ku doni enda, pesusurna dirina jadi manusia, jadi budak. Kai tujunna? Gelah iangkatkenna kita, gelah kita enda jadi mulia. Seharusna prinsip kalak Kristen bage. Nggit kita peteruk banta guna ngangkatken temanta, enda lang. Siangkatken banta, siperjat temanta. E kap persoalen e. E maka labo teraloken kita berhasil dat bagi genduari enda kam pengumumen anak ku perguruan tinggi. Iya, anak nande si anu, bapa si anu, dat perguruan tinggi negeri, ku ja, ku je. Lo ngataken ue pe kita, ngataken cirem pe labo, ngataken gugapa pe labo. Ise kin si kataken temanta ndai? Anakta. Sebab kita ersada i bas Tuhan. Erkiteken si e dage maka penegasen ndai ikatakenna jenda, bage me jadina man kalak si rukur hanya untuk dirina saja. Si la ngukurken guna kegeluhen jelma si nterem. E me ikataken ndai kalak bayak si bodoh, si motu, si hanya berpikir, merenung untuk dirina. E maka dia ndai, "O bodoh, berngi enda mate kam." Kai nari, ku ja nari, kai nari gunana kerina, sementara kebayaken ndai la ngasup nampati kita. Ia lupa ise si mada pasu-pasu. E maka temanta sekalenda bayak i adep-adepen Dibata. E maka la banci lang bas kegeluhen enda, tentuna kita bagi nina kuan-kuan kalak Karo, bagi tukang pangkas genderang. Sitami-tami kalak, gelah nggit kal ia ipangkas. Enca dung ka pangkas, galari ka. Kita ka si mangkas, kita ka nggalar, gelah ia mehuli. Alu bage dage maka lit potensi si ibereken Dibata man banta, dahinta guna pehuliken, pesikapken orang lain. Alu bage dage makeken segala sumber daya guna membangun hubungenta ras Tuhan mehuli, hubungenta ras kalak si deban pe sikap. Mazmur 128 ayat 1 seh 2 itegasken, sangap kal kalak si malang man Tuhan. Diberkatilah orang yang takut akan Tuhan. Kai ulihna? Ipanna me ulihna latih, sangap geluhna. Enggo ka kin medaramen geluh enda la sangap. Kesangapen e hanya mbiar man Tuhan, dalanken kata Dibata, erkeleng ate geluh. Tentuna menerima pengajaren si rehna bas Tuhan nari, harus tercermin gambaren i bas kegeluhenta. E maka bas ndalanken budayanta, adatta pe, lo banci setengah-setengah. Contohna, adi kita anak beru, dahinta labo bas deher kundul kita deher kursi pelaminen pengantin. Enda je ka kita, dahinta ku dapur, ngelai. Enda kita kakap dung mbaba cerita, enda kata kai ni tadi. Kita anak beru. Atau kita kalimbubu kap, kalimbubu. Kita kalimbubu si mada dareh, dekahen ercakapi kedea. Dung kari, dung. La pe kita je dung. Tapi posisinta sebagai kalimbubu, sebagai anak beru, sebagai senina, je harus teridah fungsina. E maka la banci setengah-setengah ipahami kai pe. Harus tandes, harus la banci lang mengerti, belajar. Tentuna, uga maka banci kita terus memahami arti kekelengen, gelah ola kegeluhen enda ncedai, Sinen Masmur 1 ayat 1 ras 2. Kalak si ermalem ate, ikatakenna keriahenna e me ndalanken undang-undang Tuhan. Adi bas bahasa Indonesia katakenna, "Kesukaanku ialah merenungkan firman Tuhan siang dan malam." Adi sisungkun kita misalna, kai kesenangenndu, kai kesukaanndu ge? Genduari enda kesukaan orang, erdalan ku mall, er-Facebook, er-selfie-selfie, genduari kesenangen kerina. Mall 4 jam pe la siakap ndohsa. Enda ku gereja setengah jam pe ndohsa siakap. Seh ka gereja munduk-unduk. Lalu PJJ nen min, PA kita nen. Melala jelma tuhu nge iakap munduk-unduk, ngerana temane mun tunduh-tunduh, pas nge ate, kepeken ku tunduh. Engkai kesukaannya bukan firman Tuhan. E maka labo ateta mamang. Nterem kalak perpulungen, nterem kalak ku gereja, adi langa senek munduk-unduk. Enggo ka senek, enggo ka cerah ia bage. Sabap kai? Kesenangan kita la firman Tuhan. Tapi kalak si kesenangenna firman Tuhan, kata kebenaran, katawari pe adi kebenaran ningen e minter segar ia. Contohna, nakan telu kali si pan. Mulai kita tubuh seh asa genduari, nakan lalap si pan. Lo pernah nito, ia nakan lalap. Ia aku lang. Asal melehe, ja nakan ndai. Engkai maka nakan lalap nai nari seh asa genduari, la kita bosan. Itu kebutuhan. Si peduaken, medak kam pagi-pagi Mamre kami, tatapndu Moriante. Tambah warina, tambah ringutna. Mbarenda kapndu sanga kita pasu-pasu ndai kapndu, hi. Luar biasa. Enda kapndu tah piga tahun enggo kita kan erjabu. E kang lalap jelmana. Pagi pe medak kita hinen, e kang. Reh dekahna, reh tuana, reh ringutna. Moria pe bage kang, tatapna Mamrena bage kang. La pernah nina, "Uga kila, lalap perbulangenku, bosan aku," la bage nina. La kencang reh perbulangenna, aturna misalna enggo mulih erdahin, langa reh seh rumah, mis telepon bapam ndai, tah gua kari, uga, tah kai kari jadi. Ora ati enggo leh man, uga. Kurang pedas kapna reh, padahal enggo ndekah ia ras. La pernah bosan, engkai? Karena itu adalah kebutuhan. Ma bage ngaturna kita nandangi kebenaran Dibata, gelah la lit je nilai-nilai kerangapen erkiteken kai? Kesucian hati. E maka Yesus jenda penegasenna bahwa kinirsadan bas Tuhan peturah kekelengen adi pusuh enda meciho. Pusuhta enda bersih, si iterangi oleh Kesah Si Badia. E maka Kesah Si Badia nusur man kalak si pusuhna orang yang rendah hati. E maka igambarken Kesah e bali ras lau. Lau e mengalir kepada tempat yang rendah. Adi meganjang ukurta, kita sehebatna, la lit je Kesah Si Badia. La lit. Justru e maka ikataken Yesus i bas Matius 5 ayat 3, "Berbahagialah orang yang miskin." Si gejapkenna adalah labo kai kal pe ia i adep-adepen Tuhan. E maka bas kalak Karo ercakap kita. Ya, man bandu kam kalimbubu kami. Ope denga iterusken kami, maka ipeseh kami lebe man anak beru kami. Ngerana tegun senina ku anak beru. Anak beru ku anak beru. Enca dung kari ersada arihna, padahal percakapen e ibegi kalimbubu. E maka ipeseh anak beru ka ku kalimbubu. Ertina sieteh pe nungkun denga kita. Gelah bas ndalanken e sikap. E maka bas kita budayanta erbicara-bicara. Bicara bagenda kapndu siban, uga kapndu. E nuduhken kehamaten. Persentabin, bahwa si beluh e pe kita, ersentabi kita man sangkep nggeluhta. Dungna i ja kari kurangna lepakna, iembarina kita. E maka adi ercakap kita runggu, kalimbubu ras puang megi-megi. I ja kari si man embaren, i je kari iembarina kita. Bage me situhuna perdalan geluh enda, gelah ola lit hal-hal si rusur banci membangun keretakan di antara kita. E maka ndai, pebayaklah geluhta alu kebenaren Kata Dibata, gelah e erbahanca ersurak rusur pusuhta erkiteken nehken kekelengen engkai erkiteken Tuhan si nampati kita. Tuhan si ngkelengi kita. Ketika kita ndalanken kai si ngena ate Tuhan, pasu-pasu e nusur man banta. E igambarken Masmur 133 ayat 1. Andiko ulina senangna adi kalak ras senina sada perarih. E desken minak si cucurken ku takal Harun, maler ku jubahna. Ertina pasu-pasu e lebih. La cukup ngenca, lebih. La pe si pindo curcurken Dibata. E adi kita erkemalangen, mbiar man Tuhan. Janah e me harus silakoken. Adi ndai kataken i jenda, rubat ia ras seninana, erkiteken kai, la ia nggit ngaloken kebenaren si enggo lit iaturken undang-undang. Ras ia membenarken dirina di hadapan Yesus, justru Yesus juga menyalahken dirina, ola merangap. Sebab kerangapen meruntuhken kinisadan. E maka tentuna arah enda ialoken renungen man banta, maka nina ndai invokasionta, jaga si mehuli, jaga kebadian geluhndu, pengeranandu ras perbahanenndu, gelah kita enda itandai kalak si enggo itebusi Tuhan. E maka tentuna renungen si peduaken ngasup bersyukur. Uga litna pemere Dibata, kai si jadi man banta, syukurilah. Karena itulah anugerah Tuhan yang berharga man banta. Si penting adalah motivasinya apa. Kalak si ersenina ndai motivasina la mehuli. Kebayaken atena ilakokenna labo guna keadilen, tapi guna ngangkatken dirina, bahwa dia juga adalah bagian dari keluarga yang sama hak. E maka tentuna ngasup bersyukur ningen e, ertina bahwa kai si lit man banta, kai si ialoken kita, kai si jadi man banta, si penting adalah kita nggeluh la merugiken orang lain. E maka ndai ogenta pe justru ngatakenca, maka ola kita nggeluh ngerugiken kalak si deban. Sebab adi bage, pasu-pasu e reh urakna ka bas kita. Sebab la guna si e kita ipilih Dibata tengah-tengah doni enda. Tentuna uga kita maka banci jadi berkat bagi orang lain. Jelas ndai kataken jenda, ola nggit murah terjerat. Ola kal kita enda murah terjerat. Sebab melala genduari cara-cara doni enda mbabai kita reh dauhna ras Tuhan. Maka hati-hati kita. Hati-hati. Sebab merangap akan merugikan diri sendiri. Merangap ncedaken hubungenta ras kalak si deban. Adi siperdiateken misalna Tanah Karo misalna. Teremen genduari jelma i penjara asa i gereja. Engkai? La lan kalak ersoal jawab masalah tading-tadingen. E maka perlu kita berdamai. Perlu kita berdamai. Salah sada penakit si melalana erbahanca ceda hubungen adalah harta warisen. E maka man banta adi langa kita mate, lebih baik adi gua pe lit ngateta si warisken man anakta, gundari narilah ban. Gelah ola kari enca dung kita mate, gua gerupuh kerina. E lanai orang tua yang bijaksana. Ate Dibata gelah pasu-pasu si iberekenNa man banta iwarisken guna kiniraturen, gelah anak-anak e nggeluh sikeleng-kelengen. E maka Raja Daud, ope denga ia mate, katakenna man anak-anakna, "Adi sangap atendu i bas kerina pendahinndu ras perdalan geluhndu, patuhlah man undang-undang Tuhan." Raja e la ibagikenna hartana, kam je lang. Adi sangap atendu geluhndu, patuhlah ku bas undang-undang Tuhan. Itu yang luar biasa. E maka genduari sebagai orang tua kita, mari tetaplah sibabai anak-anakta. Erpengangka kerna budaya, erpengangka kerna kata Dibata, kebenaran-kebenaran. Gelah la itindih doni enda anakta. I bas ia ndarami pendidikenna, i bas ia bergaul, seh maka tetap anakta e paguh, kuat erkiteken tetap kebenaran Dibata si mewarnai kegeluhenna. E maka kita rusur kal ola. Seakan-akan enggo lit sen, cukup kai kerina, enggo sikap, langa tentu, langa tentu. Sekalenda ipersingeti kita, uga nggeluh i bas nehken kekelengen, si alam-alamen salah, e me erkemalangen man Tuhan, jenari ermeriah ukur i bas ndalanken kebenaren. Sebab e nge si iajari oleh budayanta, adatta. Janah bage me kata Dibata ibereken man banta. Alu bage maka reh teridahna kita. E maka sebagai kalak Kristen, ola kita ikut-ikuten bas kai pe. Banci jadi ikuten. Ula ikut-ikuten, banci jadi ikuten. Ola ngusih-ngusih, banci jadi usihen. E posisinta. E maka kita itantang minggu enda. Pengalaman keluarga. Ia lit sada keluarga e empat, diberu kerina empatna. E maka erjabu kerina anakna enda. E maka dilakina igelari bas kalak Karo si paribanen. Kalak si paribanen dingen e senina, ia ersenina erkiteken ndeharana ersenina. E maka lit sada kuta ndai, lit je anak sintua, ras lit je anak singuda. Sada kuta ka rembang dilakina. Sementara kuta si diberu e labo je bas kuta si deban. Kenca erjabu singuda, 6 bulan kemudian reh nina man ndeharana, "Aku ndekah kita la jumpa ras mama orang tuandu ras mami. Bicara ku kuta kita sidahi gua akapndu." I, tentu akapndu situhuna, ia meriah kal, tedeh nge atena saja mbiar ka nge perbulangenna. E maka ersada arihna, "Kai akapndu sibaba?" nina. E maka babana manuk sabugan raya. Erdalan ia kara-karaben wari, erkiteken 3 kilometer ngenca dohna bas kutana nari, ku kuta kalimbubuna ndai. Erdalan ia. Sung gelap enggo seh. Meriah kal ukur mamana ras mamina. Lah-lah man, iorati me kai ndai atendu reh ku jenda. Ntah lit dahinndu langa dung, ntah kai si deban adi dahin kami enggo dung, kai banci kam sampati kami. I, mamana ka pe rembang ngatakenca, enggo dung kerina, melala bujur. E maka pagina terang-terang wari, adi kai pe labo lit nari si man runggunken jenda ma, bicara mulih kami gua akapndu, merandal. Ersada arih mamana ras mamina, adi mbaru denga kal anakta ras kelanta erjabu, bicara sibereken kambing e sada pasang, uga akapndu nina mamana. Enggo merandal. E maka iteguna kambing sada pasang, tersada ia mulih. Sada bulan kemudian, sanga ia ramakan kambing, reh paribanna sintua. "Ndigan e ka tukurku kambing e, tongat," nina. "Ih, mama kap merekenca e," nina. "Mama? Gua man kue?" "Dahi kami." "Nce gua man ko?" "Baba kami manuk." "Iya. Baba manuk? Berena kambing ari." "Enam kape," nina. E maka arih-arih ndeharana si ndai. "Aku aginta da kam dahina mama, e maka babana manuk. Bereken mama kanu kambing." "Ih, adi bage sidahi kalah mama," nina. E kai sibaba? Sibaba ka kambing. Adi ia manuk, kambing. Sibaba kambing. Enggo keri lembu sibaba ini. Kujah ka ia rembang, sada arihna babana ka kambing. Padahal mamana pe melalang kambingna, babana ka kambing. Iorati mamana, kai nde sekali enda? Ya, ntah kai lit dahin jenda man sampat, enggo pas kenca kal nina mamana. Tualahta sangana erbuah, man pesusuren. Ih. E maka pagi pesusurenndulah ndai nina. Enggo berngi wari-wari sendakarana. Aku dang nangkih tualah kin isur mama, mate nge aku nina. Sabap nangkih-nangkih lupang. Saja bagenda, ya aku la ngasup ma, terus terang saja nge, nggir-nggir nge aku e, mate nggir aku ini, nah, maka ndarami si ngemo. E maka pepulung tualah saja kerinana dahinna. Selama telu wari pepulungi tualah, dayaken. E maka reh nina mamana, ola dayaken 10 gandeng, nina. Jenari muat enggo dung kerina, enggo banci kami mulih ma, enggo. Baba kena, tualah enda 10 gandeng, nina kam. Ih. Padahal sura-surana tah lembu kal kari tena. E maka, mulih kami ma, we mulih, mulih, ya, ya. Ula lupa, tualah nai. Tah empat kali ya, mulih kami. Ngem, muai nina mama, la. Karena situ nanti mene labo kai pe, lembu daing. Dungna lembu da kai pe, tualah nca. Babana kambing, mulih tualah 10. 10 gandeng. Dungna nggo rubati tengah dalan. Isak-isakken dilakina ndai, orang tua si diberu ndai. Nggo ka rubati. Dungna nggo mensaron ka pe. Bage me seterusna, seh kuta pe lanai periahen. Baik antara ia bas jabu bage pe ras agina si guna ndai. Engkai maka jadi bage? Erkiteken ngikut-ngikut. Ngusih-ngusih ngenca. Sekalenda la kita merangap, la kita nggeluh i bas dosa, nggeluh jadi ikuten, nggeluh jadi usihen, erkiteken kai? Kebenaran Dibata teridah i bas kita. Kalak si malang man Tuhan, ipasu-pasu Tuhan. E maka nina Matius 6:33, "Daramilah lebe Kerajaan Dibata, maka kerina pagi tambahken Tuhan man banta." Jadilah kita anak-anak Tuhan si tetap erkemalangen man Dibata. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami, Tuhan Dibata, bas Yesus Kristus, ipuji kami gelarNdu si badia. Enggo Kam ngerana man kami, gelah kami tetap ermeter ukur nehken kekelengen man ise pe. Alu bage ngasup kami pehaga Dibata. La erta, la doni enda pereken kami, tapi uga kami banci mempermuliaken Tuhan, maka kerina keperlun kami icukupken Kam, bahkan itambahiNdu pe kai si wajar kami ngalokenca. E me kebahagian, alu bage dage, o Tuhan, erkiteken kami erkemalangen man Tuhan, erdahin kami alu mehuli, bayak bas kiniteken, bayak pe bas erta, si ituduhken Kam nandangi geluh kami. Bas Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang bas Tuhan Yesus, mari perpulungen ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, i je nari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata i bas kita nehken persembahenta, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1 seh si peduaken. Tepung kita nehken persembahenta man Tuhan, ras kita rende Kitab Ende-endenta 316 bait si pemena. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana kita ertoto kerna persembahenta bage pe kerna doa syafaat. Mari ras kita ertoto. Bapa kami Tuhan Dibata i bas Yesus Kristus, icidahken kami kalak si sangap, si ernalem man Tuhan. Arah geluh kami, bage pe arah pemereNdu si lit man kami. O Tuhan, enggo isehken kami persembahen pengataken bujur kami, ipasu-pasuNdu. Itambah-tambahken Tuhan keriahen man kami, gelah arah persembahen enda ngasup kami tetap pebelinken Kam, terlebih i bas kerina dahin pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasu pe gerejaNdu, gelah reh belangna dingen reh ulina pe perdalinen gereja tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu kerina kegeluhen perpulungen Tuhan. Maka i bas kami enggo nehken persembahen kami, bage pe si tading denga bas kami, tetap e ipakeken kami guna kiniraturen kegeluhen, bage pe reh ngasupna kami nehken kekelengen man teman kami, keluarga kami, bage pe man perpulungenNdu. Tuhan Dibata, bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi perdalinen ibadah gereja kami. Pasu-pasu kerina si muat bagin, si ertugas. Amin gia genduari enda zaman Covid si tetap mengancam kami, tapi la e ngkuasai kami, Tuhan. Lit pemeteh kepentaren si iberekenNdu man kami, maka asa gegeh ukur ras pemeteh, maka ibadah ilakoken alu live. Tuhan, e maka kerina petugas i bas IT, perekamen, pasu-pasuNdu. Bage pe petugas-petugas ibadah, pertua diaken kami, liturgis, song leader, pemusik, kerina kami, Tuhan, ersada arih, sada ukur, pehaga Kam, pasu-pasu kerina senina turang kami enda. Tambah-tambahi Kam kemalemen ate keriahen ku tengah-tengah geluhna. Maka ibadah-ibadah si lakoken kami, amin pe genduari harus i tengah-tengah jabu-jabu kami. Tapi persadan kami ras Tuhan tetap mbaru mehuli erkiteken persadan kami ras Kam. Bage pe kegiatan-kegiatan gereja kami, PJJ ras PA kategorial, katekisasi, Tuhan Kam si masu-masu, Kam si memperlengkapi kerina perpulungen Tuhan, memperlengkapi pendeta kami ras keluarga, pertua diaken kami ras keluarga. Itambah-tambahi Kam kepentaren ras pemeteh, kemalemen ate ras keriahen man bana. Gelah i bas situasi si genduari enda pe pelayanan kami tidak akan pernah berhenti. Kami dekat dengan jemaat. Kami tetap terus berbagi si sampat-sampaten dan saling menguatkan satu dengan yang lain. Tuhan Dibata, bage pe ertoto kami nandangi kerina pengurus-pengurus kategorial, pasu-pasuNdu. Maka arah pengurus enda pe banci perdalinen program tengah-tengah gerejaNdu, arah kategorial terus erdalan bagi si ngena ate Tuhan. E maka i bas menghadapi Covid-19 enda, Tuhan, Pengarapen kal kami para ahli, tim si percayaken guna nemuken vaksinna, tambahi pemeteh kengasupen man bana Tuhan. Gelah banci COVID-19 enda cepat teratasi, gelah banci perdalinen kegeluhen kami tetap banci bagi biasana. Janah pemerintah kami, subuk menteri-menteri, satgas si percayaken pemerintah nanganisa COVID enda, pasu-pasundu. Tentuna bage pe tim kesehatan garda terdepan melala ancamen si seh man bana Tuhan. Keleng ate Tuhanlah, kuasa Tuhanlah mengalir i tengah-tengah kegeluhenna, maka banci meriah ukurna ndalani kegeluhenna arah pendahin si jujurken kam man bana. Bapa kami si ni Surga, tutuken kami pe orang tua kami nande Rio beru Kaban, i bas situasi keadaan si peradapken man bana. Tuhan, pengasupken dingen pegegehi kiniteken pengarapen, erdahin kuasa Tuhan, maka kalak si ernalem man Dibata la pernah ipermaluken. Kuasa ras gegehndu e la pernah ngadi, mengalir ras ngasup pepalem penakitna. Tambar perawaten si ilakoken Tuhan, mari tetap Kam erdahin. Gelah tuhu-tuhu kemalemen ate, pasu-pasu si ibereken Kam inanami orang tua kami enda, tentuna bage pe keluarga kerina. Tutuken kami biring Fani Sinukaban, i bas pemulihen kesehatenna pe Tuhan, tumpak-tumpak Kam geluhna, pasu-pasundu. Gelah ia pe tetap semangat, gelah kesehatenna semakin lebih baik. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami kerna kerja rani si rencanaken tanggal 13 September enda. Tuhan, pengarapen kal kami, COVID enda bukan penghalang man kami. Sebab berkat Tuhan tidak pernah berhenti, walaupun ada COVID. Keleng atendu, pasu-pasundu, tetap icucurken Kam man kami. Ibuktiken kami, Tuhan, kami enda kalak si sangap, kalak si pasu-pasu, kalak si tetap terus ipelihara Tuhan, seh ngasa genduari. E maka pelihara kerina perpulungen Tuhan arah kinitekenna. Maka igejapkenna uga pemeliharan Tuhan i bas ia ndalani wari-wari kegeluhenna sada tahun enda. Maka lit keberanian ujian imannya untuk melihat berkat, pasu-pasu, maka la kami pernah gentar. Tapi ngasup kami tetap menguji kiniteken kami. Sebab Tuhan pe la pernah ngadi engkelengi kami, terlebih mereken kecukupen man kami. Pasu-pasu kerina panitia bage pe runggun gereja, radu ras perpulungen Tuhan, maka kerja rani si rencanaken kami enda kerina erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami man sinaturang kami si nehken pengataken bujur, bage pe perpuluhen. Tuhan, pasu-pasundu kegeluhenna, pendahinna, maka senina turang kami enda pe tetap maler perkuah ate, inanamina kesangapenna, rehna bas Tuhan nari. Bapa kami si ni Surga, tutuken kami pe man senina turang kami si berulang tahun, e me ulang tahun ketubuhen. Bage pe ulang tahun perjabun, sangap kal kami, Tuhan, sebagai anak-anak Tuhan. Sebab tetap nge ibereken Kam si mehuli, bahkan lebih pe asa kami ngasup ngukurkenca. E maka man kerina kekelengen kami enda, tambah umurna, tambah kesangapen ialokenna, tambah pasu-pasu Tuhan. Bage pe tengah perjabun kekelengen kami enda i bas ulang tahun, reh ersadana arihna, reh bertumbuhna kinitekenna, reh ngasupna ia njadiken keluargana jadi gereja yang kecil hadir tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami kerna izin membangun gereja kami. Enda pe tantangan besar nandangi lingkungan kami enda. Tapi tidak ada yang mustahil bagi nama Tuhan. Kami terus bersujud meminta berkat anugerah Tuhan. Kam erdahin nandangi kerina rakyat enda, pemerintah kami. Ajari kami, Tuhan, melakukan tahapan-tahapan, langkah-langkah si harus lakukan kami. Sebab kebenaran ras kuasaNdu nge si ngasup mbabai kami guna terus beribadah ras mendapatkan izin guna membangun gereja enda. Alu bage kerina perpulungenNdu i bas ingan kami enda, ngasup kami ersada sora, pehaga gelar Tuhan. Bage me dage Tuhan Dibata, perdalan kami bas wari sendah enda, endesken kami ku bas tan perkuah ateNdu. Anak-anak kami, si ndauh ras si ndeher, tetap Tuhan yang memelihara. Orang tua kami si enggo saitun pe tumpak-tumpak Kam, Tuhan. Idah Kam uga kegeluhenna, keberadanna. Kam si ngajari dingen mereken kiniteken si nteguh, gelah orang tua kami pe tetap ngasup ersukacita i bas ndalani wari-wari geluhna. Terpuji Kam Bapa si i Surga, bagenda me sembah toto kami bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang ras kita kerina tedis, siujungi ibadahta enda, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren, guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata, si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh jaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Senina ras turang, mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende Kitab Ende-endenta 451, bait si pemena. Ras-ras kita melasken pertoton Tuhan bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepana. E maka si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin.